Nii, veel kord palju õnne minu poolt. Liis-Mari, alustame teist kui noore haridustegevuse preemia laureaadist. Te olete ka ise välja toonud, kui oluline on teie jaoks kujundada noortest ennast juhtivad õppijad. Ja te õpetate esimest kooliastet, ehk siis, nagu me seda teame, algklasse. Kui kerge või raske on seda tööd teha just nende kõige nooremate õppijatega? Ma arvan, et ennast juhtivat õppijat kujundada või sellega alustada on alati keeruline. Et kui alustada 7., 8., 10. klassist, esimest korda on ikka raske. Ja mida varem alustada, seda mingis mõttes ikkagi ka lihtsam on, sellepärast et väiksed lapsed on nagu käsnad, nad võtavad kõik endasse, mis sa neile õpetad. Nad tahavad teadmisi omandada, nad tahavad hästi õppida, nad tahavad hästi hakkama saada ja see ennastjuhtivus, ütleme siis eesmärgistamine, kokkuvõtete tegemine, enda analüüsimine, et see annab neile ka selle põhjuse, miks üldse õppida ja miks sellega tegeleda. Et ma arvan, et see ei ole raske. Aga oskate tuua mõne näite, et kuidas see ühes kas või esimese klassi tunnis välja näeb? No see näebki nii, et näiteks nädalat esmaspäeva alustame koos hommikuringis nädala plaanide, teemade ja eesmärkidega. Esimese klassi alguses me sõnastame need eesmärgid ikkagi koos, aga hetkel mul on näiteks 3. klass, siis nemad juba suudavad sellest teemast selle eesmärgi ise välja sõnastada. Ja nädal lõpeb siis kindlasti ka kokkuvõttega, et kuidas need eesmärgid saavutati, mis läks hästi, mis vajab veel harjutamist ja kui midagi vajab harjutamist, et mida siis teha, et kus seda saab harjutada. Et see on selline ring, et ma arvan, et see on väga tähtis, et ei jääks ainult eesmärkide juurde kinni, vaid et alati peab olema ikkagi ka kokkuvõte ja see asi peab saama nagu niimoodi kokku pandud palliks. Kuidas teile tundub, kas see kui sa paned sellele harjumusele esimeses klassides alguse, kas ülejäänud klassid edasised astmed toetavad seda või on seal võimalik seda ka ära rikkuda? Ma arvan, et meie koolis kindlasti toetab, sest et see jätkub järgmistes klassides edasi. Et mul on kogemus minu eelmine lend, kes praegult on 6. klassis. Nendega ma siis alustasin seda võib-olla kõige põhjalikumalt ja teadlikumalt. Ja ma ütleks, et täna nad on ikkagi väga ennastjuhtivad ja sellised mõtestatud õppijad, aga kindlasti on tähtis, et seda ka järgmistes klassides jätkatakse seda tuge, et paraku inimene üldiselt on ikkagi nii laisk, kui ta olla saab ja kui enam ei suuna tegutsema sihipäraselt, siis võib see muidugi nagu tagasi tõmmata. Erik, teie kui füüsikaõpetaja, teie kogemus on väga palju seotud teadusteatriga, Rakett 69-ga. Kuidas teie oma õppijaid aitate paremini õppida? Et ma saan aru, et ühelt poolt on see väga tugev eeskuju ja inspiratsioon, kuidas teha neid füüsikat noortele põnevaks, aga mida te veel kasutate? Kui noored tulevad gümnaasiumisse, siis nad tulevad hästi erineva taustaga füüsika kogemusega. Mõned kardavad, mõned pelgavad, mõned lausa nagu suhtuvad negatiivselt. Osadel on seda positiivset kogemust loomulikult ka, et kõik ei ole ju halb. Aga ma väga suunan oma energia sellesse, et kätte saada need õpilased, kes muidu võib-olla oleks ära kadunud, kes muidu ei oleks enam füüsika poole vaadanud sellise positiivsusega, mida lapsed tavaliselt teevad, aga kusagil seal keskel saadakse mõnikord kõrvetada ja siis kuidagi sulgutakse teatud teemadega. Et minu esimene suur eesmärk, kui nad tulevad 10. klassi füüsikaga, on tuua tagasi selline mängulisus, rõõm, avastamine, uudisimu, just nimelt see uudisimu, sest et kui uudisimu nagu noortel ära kaob, siis on nii raske temaga midagi teha. Et ma olen oma tunnid üles ehitanud sellele, et me uudisimutseme koos. Näiteks, tahtsin näiteid, minu tunnid lõppevad niimoodi, et ma annan neile võimaluse küsida küsimusi loodusest. Oleme oma teemad tunnis ära katnud ja viimased 5-10 minutit küsige mida iganes. Ja vot siis algul
ei saa vedama, aga pärast juba aasta teises pooles nad on nii õhinas, sest et nad saavadki küsida neid selliseid küsimusi, mida me igapäevaelus märkame ja ei suuda kuidagi sellele põhjendust anda, aga vot nad teavad, et seal tunnis nad saavad seda küsida. No ma toon lihtsalt näite, et kallis publik, teiegi vaadake teinekord seda kahekordset vikerkaart ja vaadake, et teate, et teise vikerkaare värvid on vastupidises järjekorras. No nii, kui sa seda märganud ei ole, siis nüüd märkad äkki ja äkki tekib uudishimuse välja uurida, miks, sest mina siin füüsikaõpetajana seda teile ära ei räägi. Lähete ise, uurite ise. Või need on need standardküsimused, miks jahu ei krudise, aga tärklis krudiseb. Täiesti igapäevane eluline asi. Ja kui nad toovad need küsimused mulle sinna tundi, siis ma näen, kuidas nad saavad uuesti seda siukest ahaa-elamust ja siis nad kuidagi avanevad jälle ja siis on nii mõnus. Siis edasi on mõnus. Kui tihti juhtub, et te jääte ise vastamisega jänni ja mis siis teha? Ma tänan õpilasi selle olukorra eest, kui nad küsivad midagi, kus ma jään ise hätta, sest et siis ma olen lubanud neile, et ma panen selle küsimuse kirja, õpin nii kaua, kui mul läheb sellega ja siis ma annan neile selle vastuse. Neid küsimusi on, mis on sellised nagu, kus mul ei ole kõigest ka ülihead ülevaadet, aga üldiselt saame me need elulised asjad ikkagi kõik koos ära vastatud. No füüsika puhul räägitakse ka ikkagi, et kuidas siis teha seda nagu huvitavaks. Noortele on ikkagi nende reaalelulised näited, eksperimendid. Kui palju teie oma tundides saate teha niimoodi käed külge tegevusi ja kas teie arvates on tõhus õppimise meetod või kuidas, mis meetodid te kasutate? Praktiliste tööde puhul ma sooviks, et ma jõuaks neid teha rohkem. Et koolid on erinevad, meie koolis on siis näiteks perioodõpe, see tähendab seda, et väga palju materjali on siis nagu justkui väiksema perioodi peale. Et see tempo on seal küllaltki suur, et mina tahaks teha veelgi rohkem ja kindlasti aastatega, ma ju veel olen noor, on ju, et nende aastatega ma siis kindlasti õpin, kuidas rohkem seda sisse tuua, seda praktilist poolt, sest et see on väga hea meetod, sest et sul tekib lihasmälu, sul tekivad mingid otsesed seosed, sul tekivad nagu reaalselt sellised, tõesti vahetud kogemused füüsika endaga. No te ise olete selles avalduses ka esile toonud, et teie soov on inspireerida noori saama õpetajaks. Ja selle nimel te olete ka päris palju käinud rääkimas siin ja seal. Kui hästi teil läheb selles? Ma arvan, et mul läheb hästi, sest et tänu minule on õpilasi läinud ülikooli edasi õppima õpetajaks ja võib-olla kuidas ma siis neid inspireerin, on näidates, kui põnev mul on, nagu päriselt. Mul on iga päev võimalus lihtsalt heas mõttes lollitada. Ma saan näidelda, ma saan sporti teha, ma saan koos nendega avastada, ma saan koos nendega õppida. Ja ma näitan neile, kui entusiastlik olen mina nende teemadega ja vot teate, entusiasm nakkab. Vot see on see ja kui nad näevad, et ma naudin seda tööd, siis nad mõtlevad, et kuidagi harva näeb, kuidas inimene niimoodi naudib oma tööd. Et siis see ikkagi kuidagi annab neile ka signaali, et äge on teha midagi sellist, mida sa reaalselt naudid ja sa saad nagu sellega midagi head teha. Aitäh. Liis-Mari, teie ju ei saanud kohe õpetajaks. Te olete jõudnud kooli läbi Noored Kooli programmi. Mis ajendas teid tegema seda pööret ja tahtmist saama õpetajaks? No niimoodi hästi lihtsalt öeldes ma tundsingi, et tahaks maailma muuta, kes siis teeb, kui ise ei tee, on ju. Et tahakski minna sinna kooli ja ma just tahtsin väga minna algklassidesse, esimesse kooliastmesse nende kõige väiksemate laste juurde, sest mulle tundub, et seal kuidagi on see mõju kõige suurem ja kõige vahetum, et sa näed neid muutusi ja arenguid tegelikult täitsa niimoodi igapäevaselt ja ma tundsin, et ma tahaksin, et meie Eestis oleksid tulevikus targad täiskasvanud, kes teevad õigeid ja häid valikuid meie kõigi eest, et meil oleksid tugevad juhid ja põnevad kultuuritegelased ja nii edasi. Ja siis ma tundsin, et mina saan minna ja anda oma panuse sellesse. Praegu te olete ka
paljude teiste õpetajate mentor. Te olete nagu pühendunud ka sellele, et aidata teisi õpetajaid, neid samu õpistrateegiaid õpetada ja ise oma metoodikaid kohaneda. Kuidas te näete, et mis on siis praegu meie õpetajate juures see koht, mis vajab toetamist, mis vajab järeleaitamist? Võib-olla just see teadlikkus sellest, et õpilane peaks teadlikult valima ise neid õpistrateegiaid ja valima neid ka näiteks kodus kasutada. Et kindlasti ma arvan, et kõik Eestimaa õpetajad kasutavad ise õpetades väga tõhusaid õpistrateegiaid. Et palju tehakse, ma ei tea, rühmatöid ja mõistekaarti ja kõiki neid asju tehakse igas klassiruumis. Aga just see osa, et jääb, ma arvan, natuke vajaka, et õpilastega arutada sellel teemal, miks on mõistlik teha mõistekaarti, mis selles rühmatöös toetab sügavate seoste tekkimist, et õpilased rohkem oleksid teadlikud sellest, miks nad õpivad nii, nagu nad õpivad ja tõesti valiksid siis ka kodus neid samu meetodeid kasutada, et kui tal on seal gümnaasiumis füüsikas vaja midagi teha, siis ta valiks selleks koduseks õppimiseks ka sellise viisi, millest tal päriselt kasu on, mitte ta ei läheks ikkagi koju läbi lugema. Te olete ka lapsevanematele suunanud neid materjale, et mis on need õpistrateegiad, et ilmselt seal on see tööpõld nagu veel pikem ja põhjalikum. Jah, ega selles mõttes eesmärk kindlasti ju ei ole ka täiskasvanud inimesi või lapsevanemaid kuidagi ümber kasvatada või õpetada, aga tõesti me oleme Tartu Forseliuse kooliga teinud sellised lühikesed videoklipid, kuidas siis, mis on tõhusad õpistrateegid ja kuidas oma lapsi siis toetada kodus neid samu meetodeid kasutades. Et minu meelest lihtsalt on hästi oluline, et kool ja kodu räägiksid sama keelt nii-öelda ja kasutaksid samu võtteid, et kui see vanem toetab oma last kodus, siis ta teeks seda kõige paremini selles mõttes. Veel kord palju õnne teile ja mul on muidugi hea meel, et mõlemad laureaadid on minu kodulinnast Tartust, kuigi see pole üldse tähtis. Aga ma tahaks edasi minna, sest põhiliselt te olete välja töötanud õppeaine, mille nimi on avastamise õppeaine. Mis asi see on? Minu ajal ei olnud küll niisugust asja. Kuidas see töötab? Mis te seal õpetate? Ja Tartu Forseliuse kool on siis ahaalik kool ja proovime siis, või mitte ei proovi, teemegi oma koolis sellist ahaalikku õpet ja põhimõtteliselt see on selline käed külge, hästi praktiline, palju on loodusteadustes siis katseid ja ise tegutsemist. Teeme algklassides on meil üldõpetused, kõik õpitav on omavahel seotud ja sealt edasi tuleb lõiming, et ained on küll eraldi, aga omavahel lõimitud, et siis õpilastel tekib rohkem seoseid, neil jääb paremini meelde. Hästi palju teeme koostööd ka ahaaga, et just see oleks ka natuke sellist mitteformaalset õpet ja neid õppekäike ja õppimist väljaspool kooliruumi. Ja meil sel aastal saab 10 aastat seda ahaalikku kooli, et oleme jõudnud selliste taipamisteni. Novembri lõpus on meil ka konverents tulemas sellest ahaalikust koolimudelist, selle nimi on Teekond taipamiseni, olete kõik väga oodatud. Et ja, selline põhiliselt ongi käed külge teadlik õppimine. Teine küsimus on, et teie kaaslasele. Te olete küll füüsikaõpetaja, aga Tiit Land töötas välja sellise asja nagu e-matemaatika. Kas te ise tegite seda matemaatikaeksamit? Esiteks ja teiseks, kas füüsikas ei peaks ka midagi sarnast olema, et on võimalik läbi arvuti siis ennast proovile panna, alates algklassidest kuni gümnaasiumi lõpuni välja? See on nii äge mõte, kuidas asi on alanud sellest e-etteütlusest ja siis nüüd on see juba see e-matemaatika ja siis miks mitte teha tegelikkuses ju kõik kogu ampluaa ära, et ongi e-füüsika ja e-kunst, miks mitte. Et tegelikkuses oleks niivõrd vinge, kui ka kõik inimesed üle kogu Eesti saakski niimoodi ennast proovile panna, et kas tal on 1. kuni 12. klassini need teadmised nii-öelda meeles või mitte. E-etteütlus ma olen väga palju koolis teinud, sest et meie Tartu Jaan Poska gümnaasiumis me kirjutame seda kõik koos õpilastega, aga seda e-matemaatikat ma isiklikult ei ole teinud,
aga kui juba härra president niimoodi ütleb, siis järgmine aasta ma teen. Parandame siis selle lünga või täidame selle lünga. Aga teie mõlema puhul läheb vaja väga selgelt väga palju vahendeid, millega seda ainet õpetada. Ja ega koolid väga rikkad ei ole, et neid vahendeid hankida. Ma tean oma tütre käest, kes oli bioloogiaõpetaja, on siiani, tema käis Tartu turul rupskeid ostmas enda raha eest, et lihtsalt see tundi läbi viia. Et kuidas on nende õppevahenditega, et füüsikas ja ka algklassides, see on vajalik, sa ei saa muidu õpetada. Ja füüsikaga on selles mõttes kihvt, et mul on klassis 2 sellist, teate need pallid, mida sa saad pigistada, siuksed pehmed, nagu stressipallid või kuidas neid kutsutakse. Võt nende 2 palliga, ma saan ära näidata mingi 100 erinevat näidet kõikidest jõududest ja kõikidest erinevatest teemadest ja küll need pallid mängivad mul teinekord prootoneid või neutroneid või hoopiski alfa või beta kiirgust. Et siin on nagu see värk, et olgugi, et ei ole tõesti 1 miljon erinevat katsevahendit või mingisugust propsi või mingisugust sellist asja, mida kasutada, siis piisab ka vähesega. Sa võtad ühe A4 paberi ja sa saad sellega ära näidata nii palju erinevaid jõudusid, küll per nulli, kui sa saad selle kokku kägardada ja näidata õhutakistuse erisusi, et kui ta näiteks kukub niimoodi sirgena või kui ta on kärtsakana või selle kokku kärtsutatud, eesti keel. Ehk siis õpetaja peab teinekord ka improviseerima ja just nimelt ka käepäraste vahenditega. Ja sa lihtsalt võtadki teinekord selle pastaka ja ütled, kujuta ette, et see pastakas on meil nüüd siin näiteks 2-astmeline rakett ja vaat, kui see kork ära tuleb, siis ta heidab oma selle esimese astme minema. Et sa teinekord ka omistad sellist mängulisust nendesse, ma ei tea, igapäeva asjadesse, pastakasse asjadesse, et kujutage ette ja siis õpilased hakkavad kujutama. Jah, ma olen nõus sinuga, et asju ei olegi tegelikult liiga palju vaja ja kindlasti asjad ei saa olla selline eesmärk omaette, et tahaks, et oleks palju asju. Samas algklassides ikkagi on päris tähtis, et mingeid asju ikkagi saaks katsuda ja käes hoida ja tajuda nende raskust, kuju, omadusi, et ainult ettekujutamine kõigi laste puhul, nii väikeste puhul ei ole võib-olla kõige tõhusam. Ma arvan, et siin see võti iseenesest on sellises koostöös ka, et kui raha ei ole uusi asju osta, siis tuleb vaadata, mis maja peal olemas on. Mõned kolleegid on väga pikalt koolis töötanud, siis nende põhjatutest kappidest leiab igasuguseid põnevaid materjale, mida siis uuesti kasutada ja teha. Et väga palju asju on koolides olemas, aga tihti nad on unustatud või peidus või kuskile jäänud, et siis sealt näiteks saab neid mõtteid võtta. Ma tänan selle küsimuse eest, sest et ülikool nii väga sellist loovust ei õpeta. Ma muide olin teie tütrega kursakaaslane, olime koos. Aga magistrantuuris. Et loovust ülikool nii väga õpetada ei saa. Loovus on midagi, mis tuleb kaasa emapiimaga. Loovus on midagi, mis tuleb kaasa olles loov ja luues. Ja kui sa oled seal klassiruumis, siis ikka su aju töötab nagu 10 silindriga korraga, et kogu aeg mõelda välja, et kuidas saaks veel seda sama asja rääkida. Ja lõppkokkuvõttes nende aastatega sa tunned, kuidas sa võidki lõpuks ühte sama teemat rääkida, tõesti 10 eri moodi, tuues erinevaid näiteid, et kogu aeg aju ta otsib, kui sa nagu annad ajule selle käskluse, et otsi nüüd, siis ta otsib mooduseid just nimelt, kuidas seda loovust oma enda sellises erialas siis niimoodi välja tuua. Loovust, ma ütleks, et ei tule emapiimaga, et ikka saab arendada ka, et kui kuulad ja mõtled, et ma ei ole eriti loov, siis tule ikka õpetajaks, et saad arendada oma loovust. Aga selles mõttes ma tegelikult olen nõus, et see loovus areneb kindlasti töö käigus. Sa teed midagi,
pärast analüüsid, kuidas mul läks, mida oleks saanud teisiti teha, järgmine kord teed seda juba natuke teistmoodi, natuke paremini, et õpetaja töö kindlasti ei olegi selline staatiline, eriti tänapäeval, et teen nüüd, ma ei tea, 5, 10 või 30 aastat ühte ja sama asja ühtemoodi, vaid tegelikult iga kord teed seda jälle natuke paremini. Ja ma lisan, et nagu mitte ükski tund ei ole mitte kunagi täpselt samasugune. See sõltub ju tegelikult õpilastest ka, kas nad on väsinud, kas on päeva lõpp või algus, kas neil oli just söögivahetund või neil on söögivahetund kohe tulemas. Sellest ka kõik sõltub, kuidas me seda tundi anname, sest me oleme nagu kraadiklaasid. Me kogu aeg kraadime noori ja vastavalt ka sellele, missugust infot me neilt saame, võtame vastu ka otsused, kuidas siis efektiivsemalt seda tundi anda. Ja vastan küsimusele ka, et mina ülikoolis ei ole õpetajaks õppinud, et mina olen õppinud folkloristikat ja siis Noored Kooli programmis õppinud õpetajaks ja siis kaitsnud oma kutset. Ja ma ütleks, et Noored Kooli programmis tegelikult tegeletakse päris palju sellega, et kuidas õpetada tänapäevaselt, kuidas kasutada erinevaid siis, ma ei tea, meetodeid, kuidas tegeleda selle just loovuse arendamisega, et seda see programm toetab hästi. Ja lõpetuseks, no tunnistagem, et Tartu on ilmselt üsna hea ja õnnelik linn, kus olla õpetaja. Nii keskkonna poolest ja nii edasi, aga me tahame, et hea haridus oleks meil ikkagi kogu Eestis kättesaadav Illukast Setumaani. Et lõpetuseks teie soovitus võib olla nende väiksemate koolide õpetajatele, mida saaksid nemad teha, et seda samasugust vaimsust oma koolis hoida ja tekitada. Ja kas on kusagil veel keegi, kes saaks nende heaks midagi teha, et meil seda head haridust ka nendes koolides oleks? No Eesti on nii pisike, et tegelikkuses me saame siin ju panna õlg õla kõrvale, toetada teineteist üksteist. Et võib-olla see õpetaja, kes on kusagil maal, ta tunneb, et tal on nii selline kuidagi oma nurgake siin Eestis, mida ta siis nagu haldab, et hei, tule, meil on järgmine nädal just füüsikaõpetajad saavad jälle Vooremaal või seal Voorel kokku, et tule, jagame kogemusi, räägime. Et need maaõpetajad näiteks või väiksemate koolide õpetajad, et nad nagu võib-olla ei isoleeriks ennast, et nad tulge siia linnakoolidesse, räägime asjadest. Aga ma veel lõpetan oma mõtte sellega, et kuidas sellist head vaimu edasi kanda, mina annan oma soovituse, näita õpilastele, kuidas sa oma tööd armastad, sest et see nakkab. Aitäh, Liis-Mari! Jah, ma olen nõus, et kindlasti tuleks või võiks käia teistel koolidel külas, paljud koolid võtavad külalisi vastu, meie koolis käib väga palju külalisi, et vaadata, kuidas mujal tehakse, kuulata kogemusi, mõelda, mida võtta ja mida jätta, sest et ma olen väga seda meelt, et üks ühele ei saa midagi võtta, et kõik tuleb teha ikkagi enda omaks, aga mis sa siis saada ja kuidas inspireeruda. Kindlasti võib-olla soovitaks kaasata kogukonda, et ma arvan, et sellistes väikestes kohtades on juba tekkimas erinevatesse kohtadesse ka selliseid kogukonnakoole ja kasutatakse nagu seda ümbritsevat kogukonda ja keskkonda ära, et see on kindlasti väga selline kasulik, et mitte tunda ennast siis sellise, ma ei tea, üksiku majakana seal, vaid ikkagi leida sellist ühtsust. Ja üldiselt olen ka nõus, et tõesti, et entusiasmiga tuleb suhtuda sellesse, mida teed. Et tegelikult aju ju ise ka, et naeratusega me teame seda, et kui sa naeratad piisavalt palju, siis su aju usubki, et sul on hea tuju ja nagu see keemia muutub seal niimoodi. Et sama, et kui sa usud, et sa tegelikult teed õiget asja, sa teed hästi, siis nii ongi. Suurepärane, meil on väga hea meel kuulda neid teie mõtteid ja ma loodan, et ka need inspireerivad palju teisi, kes seda vestlusringi meil saavad järgi vaadata, eriti teisi õpetajaid. Nii et suur tänu teile, veel kord palju õnne!